Hello everyone, welcome back to Angsong Official Vlog. Lasi don atum non nelitum pali lake lapu Singhason Kises Zone pen kebi pon Karbi Riso Nimso Rong Aje pining abangke dak Longnit Harcheli alongsi pathik pon adim abangke non nelitum ke pali po pulo. La Langso Vangthu lele chat la stadium, mini indoor stadium alongsi pining kebi pon pini abangke rong tong lo. Tumi reception lo pini abangke rong tong. Phone dilo ne pini non baji 10 kaikai le yo. Pini abangke pu jirpo Borlongki Taro. Pu alangli channel ado, nanglitum humri non, nanglitum jongsi cycle wheelie lapen kopipi lo. Oh, lahai do flamingo, lahai flamingo. Surfing lahai do. Oh, thekpik po. Pu alangli ke, alangli channel along humri non nangtum cycle ekdom pachirung patang atum ekdom pu na hai theklongpo. Lasi non nelitum pali po dak. Le dokdok lo lasi nangtum video lang bom. Non nelitum dak Harcheli mini indoor stadium along lelo dak. Non pini ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi pon adim anang lelo. Jo, adim like tame like mepik jo. Oh, jo. Labang hem tap do, labang adon rilo jo. Ante dak stadium kethe thektik ho parlo ansi do, abake. 32 ZKYF 2024. Lake jo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024. Non arlo dam panel kahon tak po. Kuli, nangtum nang lo, festival nang lo ba? Festival nang lo, nang lo. Nang men ke? Tarson Timung. Tarson Timung. Ako nang Instagram nang follow ba ne ha? Oh, nang follow. Yo, pu ani atum ke dak non Singhason Kises Zone pen ladak non Karbi Riso Nimso Rong Aje along dak pu cherapdun committee atum lo pu ani atum ke. Kalang lo pu ani atum ke. Kalang lo. Nanglitum ke dak na lo arong abangke. Nelitum arong ke dak Longnit. Longnit sa isi lo di sab tadi. Nanglitum abangke non abangke kene group dance hai pidunji ma? Pidunji. Pidunji. 13 tarik ajo. Oh, 13 tarik ajo. Dopik po group dance. Lapen ilitum lunsepo Bijoy Lekthe ta vang di. Lason arju. Kalang di. Ning arong. Ning arong lo. Non nangtum ke picholo dak ke? Jo, pini kami dak kesang lo. Kesang lo di ni. Hai ne. Oh, pu ani atum group the song lelo. Kopi ha? Jo. Oke, ladak lo non dak Singhason Kises Zone along pu pini lo committee atum lo, pu cherapdun atum lo yo, pu ani atum non mohor chine bi tho. Mo ko chine thulang mani. Singhason Kises Zone. Don atum non abangke rong tong na tang lo non abangke nelitum dak pu unit atum kedo adim si lo yo. Lasi non abangke nelitum hadi rong tong abang phone lo, rong tong phone lo non abangke nelitum hadi lapu unit alang si do yo. Pu alangli de kona asan chom bene alanglitum aphan arju nang. Lapen. Kardom, nanglitum ke nang asan chom belo. Dak mani jo Berong pen Berong. Jangphong. Jangphong. Jangphong Berong. Ala Jangphong Berong di. La mani jo hai. Ke nangtum la chengthi bom ke nangtum ke pin rong tong ma. Rong tong pare lo da. Ini nang Charlie chethan lo bo. Cuma nangtum asan chom di. Nang pu yo. Unit jo. Jangphong, Jangphong. Jangphong Berong. Lapu rong banghi di asan chom lo yo unit. Lapu nangke lason thakthak si along kaprek kaprek asan chom pen chetong atum kedo adim lo pu ke non chepate po dak. Hongjai lo holo abang. Pu alanglitum ke Langchitung unit atum lo, kalang lo bo? Kalang lo. Pini pilo chepate lang ke? Pini ke Nimso Gurung. Nimso Gurung. Chepate lo ma? Kalang di. Nangtum akem ma lalo bo? Nangtum unit abang di. Yo pu abang Langchitung unit pen atum lake. Alanglitum la jamli aphan lo. Nangtum men nangtum lo ko? Well done. Well done. Akur abang ke? Rongpi. Oh, nang abang ke? Akur abang ke? Nang ko. Pen lapu alanglitum ta gonja rekan kali bom lo, practice bom lo. Lapu ekta unit mene. Dongke Langso Terang Rong. Oh, neli ta Terang Rong so. Oh, kalang. Bare Rong. Checking bom. Langmesen lo komarli dei. Ekdom langmepik lo. Hongjai lo, stage lo labang ke. Hingga labang la. To labang ke. Jamli thon lo yo. Langmesen lo. Unit alai ke dak lo don atum jo ha dak pen la. Oh, keding kong thektik bo ko pining ke. Chuning ke krepho vet ho same pining ke krepho se pinang bak doi thomkep bak dokok na yo unit hedi. Dopik yo, along aprek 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 pen dolo yo. Lapu nama ke fast food yo. Lapu na ke yo. Chow momo na dolo. Labang ke yo. Labang ke kulat dalai lo. Anke lapu ani atum akulat abang ke yo. Lek, lapu yang jabrong here longpo. Pu nanglitum akulat amen kesang lo ni? Dak ya. Oh. Manim Timungpi. Manim Timungpi akulat pulo bo. Oh. Hala dak pindeng sumpot longpo ni podi. Choi. Oh. Lahai choi ko lo ni? Hai, hai, ingkoi ra pho. Ingkoi ra pho. Suri hini ra pharo pho ya lo bo. Oh, kalang. Oh, lahai jabrong hai long la podi. Yo, nanglitum si jabrong arleng choi hai pen lapen. Lahai yo, pekok hai nai pode lapu nangtum stage anung nan vai non lapu ani atum akulat longlong ikpon lapu yo. Oh, mesen lo pining ke ekdom langmepik lo, ani kan makan selo, langme lo. Singhason, Singhason alir kan Singhason. Singhason alo mati dak. Oh, hadi. Kalang lo, kalang. Langmepik lo mati. Langmepik lo, ekdom langmepik lo, stage to langmepik lo, pining ako kebi adim hadi thepik lo. Itum kanji 13 ani. 13 ajo. Chok mo nang lang ko. Kan bang ni de. Cholo lo. Singhason alir pu, nangtum group dance lo bo. Jo, nanglitum jongsi mo pine fast food choi pule te pu alanglitum Terang sama akulat abang yo. Ego nangtum akulat amen son lo. La, la, Jirpo Banghini ko. Jirpo Banghini, ma Banghini ba lo bo. Pipi lo longpo dak abang lo pote? Dak abang lo pulote boneless chicken chilli. Boneless longpo, chicken. Chicken pakora longpo. Yo, karikor ke pu alangli yo, Terang so, Jekison Terang yo, alangli cook yo, de. Chomepik yo. Salam lo bo. Oh. Cho mo salam bo. Yo, kardom. Yo, pu chetong lo, pu alangli anda yo. Mama lo bang. Do, bang phlikep bak do. Bang phlikep do, do. Oh, dak chepate. Oh, chepate do. Oh. Pu alanglitum ke pu Langchitung an khelo yo, Langchitung pine unit pen lo. Langchitung KCS unit pen lo. Adalo, adalo si bang neli, adalo lam yo. Non bang nelitum la fast food, kopi ha nangtum adukan amen bang ke, kulat amen bang ke. Wasuli fast food do. Mane, itum hedi thomkep pani puri chelo, chodor de, chome mo chodor de, kono sa kep han thuli le. Ni ko? Yo, chomepik an. Pu Ingti sama dolo. Yo, owner. Charlie Baby. Oh, Charlie Baby yo, wah. Jo, labang bang hedi mohor chinep lo, selfie point jo, don atum kelang mesuk li yo. Yo, nangtum labang ladak mohor chinep mo yo. Uff. Hello, mo stage lo. Lapu non Nimso Rung chepate aphrang bo pu bang ke, adungan tam pen anu thom paklang pu bang ke stage lo. Arni sopik. Oh. Ajam thepik yo pu lang-ik tame nangtum arai rai thek inglong komchen lo yo. Inglong komchen lo, kedam abang ke pine lo jo. Labang stage lo. Jo. Oh, stage langmepik yo nangtum lang-ik tame yo. Oh. Lang-ik tame yo, ke lapu abang ke, hala abang step step kelang adim lo lapu abang ke. Hala abang unit atum a-line lo. Stage langme uri. Oh, hello everyone. Jo pu, alangli hane kadokave ta chini nai po. Chongdili Terang, sama nang tenge Singhason. Kardom. Kardom. Nang tenge konat unit pen lo? Nangtum ri. Neli ke Rongnagar pen, Rongnagar pen. Ke, lasi pini asengkan abang ke 32nd Zonal Karbi Youth Festival along ke neli abang anchor si, anchor si. Oh, cholo mesen lo. Cholo. De la lang tha lapu units atum an, Hamren along ta lang pon tha lapen paklang tha lapu. Singhason ahavar along ta de. Selam le mana? Ni selam le. De. Rui thoi thot lo, non malomso pen apor lo tangte, nimso kirung kate, nimso kirung, nasi, nanglitum, athera amen, athera atum sale, prapjin pen. Non abang ke dak hall arlo si do, non abang ke dak kecheng ponpo lake nimso kirung. Kekan si non pacheng ponpo jo non. Nang non cheng. Non abang ke nimso kirung kechebat kecheng lake Sumsi Club atum non abang ke chengdappo. Lo stage along damlo lo. Latum chenglote nadung pen nangtum aphan paklangpo. Sumsi Club. Oh, horizon kindly carry this mic. The last mic. Last mic. Please kindly carry the last mic. Okay, nangtum si mo kitab hai nang pulote pu abang jo. Oh, kitab akulat thol pu abang jo. Accha, ke hai dak mai pipi kitab lo longpon ikji ke. Oh. Kaprek kaprek la Karbi Karbi. Alu nalam hedi. Alu nalam. Lam. Sab along pa ingla pu mane bang lo de. Kengkampi pu do ladak Kengkampi. Tokang ke di. Oh, la Kengkampi. Chukur Chotaram Arnam kipu lason hedi Ser Hongthom, lason si Suri Phol, Suri Pharo, Ser Alun, hai ta do, do lap. Pu alangli, pine pu mane ya. Nelitum kipuji ke lapulo la, ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak. Nelitum ladak abang Harcheli patho klamlo. Lasi ladak nelitum isi ladak Inglongpo aro, mane la Karbi lapen amei Inglongpo aro do. La nelitum tiripi atum pen chingvai chingsai si ladak Inglongpo aro pensi labangso lo kulat bang. Thui do, asta pen nelitum ladak bosta kethom pi alu thui dak do. Alu thui. Kopi alu thui ma kenai. Ilitum dak mesen mesen alu thui do, lasi nelitum ladak anam pen komhek pen. Anam jumhek pensi nelitum rat atum aphan labangso Karbi alu thui, Karbi akita. Methang alam pen lamchong panchui aphansi nelitum labangso Karbi alam pen ketok alu thui saide. Lasi nanglitum dak nangrilo pulo tangte ajat ason akitap sitame alu thui sitame longji ladak. Lapen dak bang ilitum kaprek kaprek atum laso alu thui nam ponbom tong ikbom tahai sitame ako longthuji nelitum aphan jongsi. Kenai pu jongsi alanglitum pen nangchiningrilo pulo tangte nelitum nokpen sitame risi. Laso alu thui bang alanglitum aphan nelitum anam jumhek pen mane nelitum piponji. Kalang. Kardom. Anke kardom. Lapen nangtum jong lake do, la pini kok pen mo nangtum kaprek arni nangtum nanghumri nang pulote nanghumri pulote koson konatlo nangtum nanglong ipo ke? Nelitum aphan nanghumri pulo tangte nelitum labangso contact number nangpipo. Lapen nelitum lo ajat apor sitame labangso alu thui longji. Lasi nelitum aphan nang contact nangpo. Lapen nangli contact number pondetpo mo neli dak description along pidetpo he. Mo nanglitum kenangji atum aphan. Lasi alanglitum contact number neli non pon-ikdetpo, neli description along pidetpo, mo nanglitum nangji pulote la description along nanglitum mo nangji pen alanglitum aphan humri iknon. Nanglitum keklem kedam mepiklo jo. Nanglitum ai putelo jo. Adim abang pangthengno nanglitum lapu. Hala abangke ya donrilo, donri athengno malo jo lake. Kulat akitap. Contact number non mane? Non na chok pin. Contact number neli men ke, neli men ke Dhonsing Enghi. Ladak Inglongpo Karbi Lammet Amei aro along neliphansi rat det atum abang neliphansi labangso chari pon mei phu-iklo. Mei phu-iklo di. Lasi neli contact number abang ke 9101800057. Lahelo neli contact number. Neli ladak Longnit Langparpan asor lo. Nangli Langparpan asor. Tebok helo nanglitum dak Longnit along male jo. To choro-iklo te choro parlo. Nangtum choro lo. Akulat nang Longnit. Cha, cha, cha.